Eh, dong dua sabla baju sama e. Samua tu lia dari calana lai. Kayaknya hiburan kan. Out ai, ai, ada kamera bisa challenge. Paling lama e. Seng, itu kan pake calana itu to, lapis di dalam. Iyo, lapis, justru lapis luarnya lupa isi dalam tas. Antua bilang lupa? Iyo, antua kan biasa kan pake calana panjang. Dia tahu lupa dari mana? Kan dia bilang, "Mau calana lupa," dia bilang, saat dia bilang, telepon bos tuh. Dia pung gaya pukul. Lob dolo. Su cape. Iya, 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 iya. Kalo suka bikin bola-bola bagitu, padahal tanggung, bola kejut. Kali kejut kuat kan? Iyo. Kejut ngambang. Besok di sana lai, mana katong maeng? Di Telkom. Bos, iyo, bos sewakan par beta. Iyo. Sampe hari apa? Minggu bisa kapa? Yang bilang itu hari apa? Selasa. Pokoknya akhir bulan, bulan sekali. Pas to? Berapa peralatan tuh? Anu. Di sini kamu maeng, di sini deng Riko deng Manca sini. Di sini, dia ada tunggu orang. Mana orang kanapa? Dia bawa, dia tunggu orang. Tunggu ini, jual bagus ini kalau barang. Pakai celana itu kayak Mas, tapi versi panjang. Hah? Mas mana? Saya masa nggak ada mulu. Ketemu rame-rame. Dia Ancol lupa buka celana. Buka celana. Paling gampang. Gak bilang kalau bermain, main. Iyo, beta seng maeng kalau tampilan bagitu. Celana depannya ada baju empat. Baju empat tuh lupa kas maso celana. Tapi boxer. Hampir itu beberapa ini dia Kia. Iya, dari Malaysia lai. Bagus dia nih. Bagus sih. Dia pung badan tuh. Om Ai, Om Ai, komen dong, komen dong. Iya, masih. Wasit yang panas. Kenapa? Biasa, wasit itu luar biasa. Oh, iya, iya, iya. Ini gara-gara calana kayaknya. Pengaruh, pengaruh tako ini. Dondang, dondang badendang. Mas, jadwal mobil kapan, Mas? Tadi Anto tanya, coba hubungi Mas Deko dolo. Langsung beta bilang ke tim, "Mas Deko seng ini kapa, seng ada jadwal ngopi?" Calana pas bawa lebar lutut. Akang basar. Ban butut longgar, baru basar. Iya, tapi kamu yang komplit lawan yang Oh, iya. kemarin tuh, ya ampun, ini ada jantung dalam butut apa? Iyo. Kita mau bilang, pertandingan bulu tangkis tuh begitu. Satu kali serve, Raven langsung leading 8 poin. Hah? Pindah bola, bagian Cina satu kali serve, langsung dia lewat 14. Sebenarnya dia memang Beta senang dia bikin drive itu. Ih, dia coba bagaimana dia main? Mati kaya anggota Teo, orang bilang ero-ero sandiri. Sandiri. Di YouTube saja bagitu. Iya, orang bilang. Pemain bulu tangkis Indonesia paling pandai dia. Iya, memang. Di kalangan ini tuh, ada pernah satu pemain Makassar, dia main di Kraken. Dia suka ini Kraken. Dia paling kuat di Saputra. Iyo, dia suka main Kraken memang. Terus kaya dia ini kaya seng talalu ini, seng talalu, dia stabil. Anggota to begini. Kaya Jepang begitu. Iya. Kasino alas, iya, betul. Tobar kase. Jago tuh. Jago, jago. Pokoknya tuh. Langsung tobat. Karena Jepang dong ciptakan pemain bagus. Satu tahun kapa diskors itu? Iya, 1 tahun. Pas dia tobat, langsung 3-1 kan. Itu jua 1 tahun dikasih ini, ose main di luar harus juara, baru bisa dong panggil. Nah, di sini. Jepang kan model bagitu. Dia tiga malam selama beta datang hari Rabu, datang hari Rabu, baru jam 11.30, masih di luar. Malam Jumat kan kita bermain. Oh, bagitu lai. Nah, malam, Minggu, meninggal. Dia mau masuk, dia su masuk, dia malam Minggu. Kayak rasa panas, rasa, pokoknya rasa kepanasan dalam diri. Jadi sudah baik, oh, se punya jua, beta kepanasan. Su tidur sudah. Setelah